Ma famille en français. Alors, je vais commencer par le premier thème, c'est membres d'une famille. Donc, qu'allons-nous faire? Comment allons-nous travailler ce thème? Pour travailler le thème des membres d'une famille, on va commencer par le basique. Tout le monde a le père et la mère. Pour être né, nous avons le père et la mère. Je peux aussi dire mon père et ma mère pour être précis ou précise. Donc, je peux dire mon père s'appelle Sergio. Il est brésilien. Et puis, je peux dire ma mère s'appelle Dominique. Elle est française. Mes parents sont Sergio et Dominique. D'accord? Donc, dans la première partie, nous avons appris le père et la mère. Mon père s'appelle Sergio. Il est brésilien. Ma mère s'appelle Dominique. Elle est française. Mes parents sont Sergio et Dominique. Tout va bien? Le père et la mère. Então, eu apresentei aqui os dois principais membros de toda e qualquer família. Toda e qualquer família, em geral, vai começar avec le père et la mère. Né? Você pode ter. Le père peut être présent ou non. La mère peut être présente ou non. Vivant ou vivante ou non. Mais tous les enfants, tout le monde dans le monde a un père et une mère, ou a eu un père et une mère. D'accord? Donc, le père et la mère, générique. Mon père, ma mère, précis. D'accord? Et alors, je suis la fille de Dominique et Sergio. Je suis, alors là, nous avons un autre membre de la famille, la fille. Et mon frère, qui s'appelle Mathias, mon frère, qui s'appelle Mathias, est le fils de Dominique et Sergio. Alors, regardez bien, nous avons ici un nouveau thème. Un nouveau vocabulaire, mon frère, et aussi le fils. Tá dando para entender? De quem é que Elisa está falando? Le père et la mère. Mon père s'appelle Sergio, il est brésilien. Père, mère. Começa com as mesmas consoantes. Então, para você não ter dúvida, le père, o pai, la mère, a mãe. E quando eu falo mon père, meu pai, ma mère, minha mãe, e aqui eu estou apresentando eles. Mes parents são os meus pais. Cuidado com essa palavra, porque muitas vezes as pessoas acham que parents são parentes, mas na verdade, parents significa o pai e a mãe, tá? Mes parents. E aí eu continuei. Je suis la fille de Dominique et Sergio. Fille, fille, fala aí comigo, é um i comprido. Fille, fille, né? Um i comprido assim. Fille é filha. E aí eu apresentei outra palavra. Mon frère, o meu irmão. Mon frère, que s'appelle Mathias, é le fils. Presta atenção que esse S é uma exceção da nossa regra aqui em francês. A gente não fala o S no final, mas aqui a gente fala, tá? É uma exceção. Então a gente tem fille. E fils, feminino, fille, filha, masculino, fils, filho. Je suis la fille de Dominique et Sergio. Dominique, c'est ma mère. Sergio, c'est mon père. Mon frère, meu irmão, mon frère s'appelle Mathias. C'est le fils de Dominique et Sergio. Je suis la sœur. E aí, aqui é uma palavra que tem um som.
que não existe em português. E vamos descobrir esse som. Je suis la sœur de Mathias. Então, ó, je suis la sœur. Eu sou a irmã. Vamos lá, a gente já aprendeu várias palavras aqui. Le père, la mère, les parents. La fille, le fils, le frère e la sœur. Agora eu quero que você faça um desafio, que você entre em ação, que não basta só ficar dando aula aqui. Mais, comment, vamos fazer essa brincadeira aqui. Comment s'appelle ta mère? Como chama sua mãe? Comment s'appelle ta mère? E comment s'appelle ton père? Gostaria que vocês me respondessem essas duas perguntinhas. E aí você vai responder como? Você vai fazer a frase bem bonitinha, completa. Você vai falar: Mon père s'appelle blá blá blá. E você vai falar: Ma mère s'appelle blá blá blá. Não é blá blá blá, né? É o nome da sua mãe e do seu pai. Então você vai me responder as perguntas: Comment s'appelle ta mère? Comment s'appelle ton père? Mon père s'appelle Sergio. Ma mère s'appelle Dominique. Comment s'appelle ton père? Se eu te perguntar, comment s'appelle ton frère et ta sœur? Então, ó, comment s'appelle, vou pôr no plural, ton frère et ta sœur. Nem sempre a gente tem, mas se você tem, eu queria saber. E se você não tem irmão e irmã, você vai escrever: Je n'ai pas de frère ou sœur. Não tem, sei lá, aqui. Tá? Je n'ai pas de frère, je n'ai pas de sœur, ou je n'ai pas de frère et sœur. Como fala que eu sou filha única? Très bien. Então, ó, filha única, fille unique. Bem parecido. Filho único, fils unique. Então, a gente tem aí a palavra unique, que é bem parecida entre o francês e o português, tá? Se eu tenho vários irmãos, eu posso falar mes frères. Se eu tenho várias irmãs, mes sœurs, com esse aqui no final, sem esse lá. Mes sœurs, tá bom?